Reprezentativci! Teško je biti nadahnut u ovim trenucima. Možda će i riječi zapinjati, vjerovatno zapinjati. Zahvalio bi se čitavom timu koji je doveo do ovog. Niti je to Vladimir Sekulić, niti pojedini od nas, svi nekako zajedno na čelu sa Slavljenikom došli smo do toga. Kad vidite u jednom defileu, kad prođe 99 zemalja, među njima i hrvatska zastava, onda taj rezultat je još veći. Hvala vam se. Naravno šećer na kraju, Nenad Žugaj, nositelj brončane medalje. Svima na dočeku, stvarno je bilo prekrasno i to, nisam se tome nadao. Stvarno presretan sam, ovo je san, stvarno presavršeno je bilo. Drago mi je zbog dečki iz reprezentacije, svi su borili su se stvarno po lavovi zajedno sa mnom. Tu su i dalje Nevene 8. Janko je 9. Hogač i Sokol nisu imali baš te sreće, ali velim, stvarno davali su maksimum od maksimuma i mislim da je to reprezentacija koja je trenutno u najvećem uzletu. Dobra atmosfera u reprezentaciji i mislim da tak treba dalje. Dobro. Što se tiče mene, naravno da sam presretan. Vidio sam u novinama da to piše da je senzacija, da je čudo. Nije. Nije samo potvrda. Da, nije. Ja znam, ja vjerujem, svjestan sam svojih sposobnosti, svojih mogućnosti, znam kako sam trenirao. Znam kako sam trenirao, kako sam bio spreman i to, mislim, nije to nikakvo čudo, to je jedan visoko vrhunski trenažni proces koji sam provodio zajedno sa svojim bratom, sa kolegama iz reprezentacije i to je samo nagrada, odnosno potvrda svog tog silnog rada. Hvala svima, nadam se da će ovo i dalje rezultati biti malo jači medijski popraćeni. Mislim da smo reprezentacija, da smo sport koji treba medijsku pažnju i onda ne bi vidio da je ovo neka čudo ili da je neka senzacija. Mi smo i prije ovih turnira imali prvenstvo Europe i jake turnire na kojima smo svi ili osvajali medalje ili smo bili u vrhu. Svi smo tukli manje više i olimpijske pobjednike i svjetske prvake i mislim da što se medija tiče da bi trebali biti uz nas. Ne želimo omalovažavati druge sportove, ali ovo je sport stvarno gdje je, kako se kaže, krvo iz novih snaga. Znači bio sam fizički spreman što se tiče psihe, psihički sam bio totalno pripremljen, što bih zahvalio svom sportskom psihologu Zuliću koji me stvarno dobro spremio i mislim da
jedan dio ide i na njegovu stranu što se tiče ovih nekih odlučujućih mečeva. Ništa, to je bilo to od mene. Hvala vam svima koji ste došli. Da, sad idemo proslaviti i tako. Hvala ljudima iz Oružanih snaga, hvala mojim kolegima s posla, onih stvarno kad sam vas vidio ovako. Sutra ideš raditi. Stvarno, hvala, vi ste mi isto podrška. Lijepo je to kad dođem na posao s osmijehom, kad mogu tamo napraviti trening, dalje odradim s ljudima koji su stvarno korektni, koji shvaćaju ozbiljnost mog bavljenja sportom i nadam se da će ta suradnja dalje potrajati. Nadam se da ću dobiti 4 slobodne dana za ovo. Ništa, eto, hvala svima i hvala delegaciji, svi su bili za mene. Hvala svima, eto. Naravno šampanja za slavljenike, a sada vas pozivam da popijemo. Može. Ajde tamo, ajde tamo. Ajde ti ne tamo. Ma ne, ja ću slikati.